Bienvenidos chicos a una nueva retransmisión CBL Paranormal. Estamos aquí en un sitio donde dicen que cada 5 de mes se aparece la Virgen. Tenemos aquí a Susi Hola, buenas noches. y vamos a ver qué vemos por aquí. Aquí según dicen el 5 de cada mes, ¿no? Sí, eso dicen. 5 de cada mes se aparece la Virgen. No sé. Las cruces, ¿Eh? las cruces. Cruces. A ver. Vamos a hacer una cosa. ¿Esa tos es de tabaco o de qué es? De tabaco, De tabaco no, de frío. de frío. Se siente frío, ¿eh? Se siente frío. Se siente mucho frío. Dicen que aquí se apareció, lo que no sé el sitio exacto, Arriba. arriba donde se apareció la Virgen. Y también hay una historia que decían que salía agua, ¿no? No, que esperaban que saliera agua. Hicieron una fuente Sí. para ver si salía agua. Pero yo nunca la vi. Ahí hay una casa que yo esa no sabía que estaba ahí. ¿Qué casa? Eso de ahí. Sí. Bueno, vamos a seguir subiendo. ¿Hola? ¿Hola? No hay nadie. ¿Y aquello qué es? Es una ermita que hicieron Mm. cuando decían que se aparecía la Virgen. O sea, esta ermita la hicieron en el momento que uno dijo que se apareció la Virgen, se hizo la ermita esta. Sí, dicen que se apareció ahí. ¿A dónde? A la derecha. ¿Aquí? Claro. ¿Dónde está aquí el...? A ver una cosa, apagamos la luz. Vamos a encender esta luz, a ver. Ermita del Remei. ¿Y estas cruces? La verdad que no lo sé. ¿Eh? No lo sé. A ver. ¿Hola? ¿Por aquí se puede subir? Sí, da la vuelta. ¿Eh? Da la vuelta. ¿Y Hay un es- camino, lo que no sé dónde va. ¿Y esto qué es? ¿Lo ve? Eso es ¿Eh? lo del altar que hicieron. Ah, el altar. Aquí es donde
¿Donde se apareció la Virgen? Sí. Donde dicen que se apareció la Virgen. Aquí. Los cristalitos que pusieron ahí. ¿Eh? Aquí, en la piedra esa que están los cristales. Sí. Se enfoca a ver que hay una piedra ahí. Aquí. Aquí, chavales, apareció la Virgen. Eso dicen. No sé. Hola. Aquí no hay nada. ¿Y la fuente? ¿No había una fuente? Está por abajo. Puedes hablar o decir algo, ¿eh? Ya te estoy hablando. Ya te Puedes estoy hablar. hablando. ¿Eh? Ya te estoy hablando. Puedes hablar, decir algo. Esperemos que este vídeo os guste. Que deis muchos Por aquí likes. He visto ahí una casa o algo que no sé qué es. ¿Eh? He visto por aquí como una casa. A ver. Está aquí enfrente ahí. Pero no sé si vivirá alguien ahí. A ver si vive alguien, ahí. No sé qué es eso. Eso no estaba antiguamente. ¿Eh? Eso no estaba antes. ¿Por qué no estaba? La casa esa. Y esto es... Es una casa, ¿eh? ¿Eh? Es una casa, ¿eh? Sí. Está abandonada, ¿no? Está abandonada. Aquí va a haber alguien, ¿eh? Vamos, va. Vamos a pasar por ahí. Cuidado. Aquí hay un... Sí. Una observa ahí. ¿Por dónde? Eso de ahí. Ah, como una baja. Una Sí, escalera. por aquí se puede bajar. Lo que abajo no sé qué La hay. fuente, me parece que abajo está la fuente. ¿Abajo está la fuente? A ver, da la vuelta a ver si hay por ahí algo. No hay nada, ¿no? Bueno, no sé. Cuidado aquí, ¿eh? Esto es bastante peligroso. Sí, pero no hay manera de entrar aquí. No hay manera de entrar, ¿eh? No sé. ¿Nos damos media vuelta? ¿No te está un jabalí? Sí. Bueno, vamos a dar media vuelta. Bajamos por aquí. Uy, uy. Casi me mato. Casi me mató. Y se ríe. Cuidado. Mirad. No sé si la veréis bien. Ahí está la fuente. Vamos a poner más luz. Vamos a poner más luz. A ver. Vale. Hacía las misas el día 5 de cada mes Sí. para ver si salía agua, Ah, porque según el hombre que la vio decía que saldría agua. que saldría agua cuando se apareciera la Virgen. Sí. Pero nunca llegó a salir agua. Hay un ruido, ¿no? Sí, ¿A que sí? sí. Hay un ruido, ¿eh? Por aquí, ¿verdad? Hola.
a seguir bajando. Un poco para allá, ¿ves? ¿Para dónde? Para allá, para no salir. Sí, pero es que no se ve nada ni nada, ¿eh? Pero sí, se ha oído, sí. Se ha oído. Vamos a seguir bajando. Hay unos escalones enormes. Pero enormes, ¿eh? ¿No iríamos mejor por aquí? ¿Por qué? ¿O por donde? Sí. Bajar por aquí, ¿no? Sí, mejor. ¿Por dónde se baja? Por aquí, ¿no? Sí. Luego hay que ir para allá. Pero hay que... O bajamos por atrás. Sí, por atrás, ¿no? Por aquí. Va para el aire, ¿eh? Sí. Da un poco de respeto esto, ¿eh? ¿Por qué sí? Sí, solito. Por aquí. ¿Y este quién es? ¿Quién? Este. No lo sé. Estas son las fuentes Las fuentes que se supone que de aquí saldría agua. que se supone que sale agua. Como podéis ver, me parece que no sale, vamos, ni una gota. Es más, no están ni... No hace ni el... No, han quedado ahí. Sí. ¿Y esto? Los santos y canciones. Santos. Flores. Santos. Aquí está la famosa fuente. ¿Te imaginas que nos encontramos agua ahora? Sí, de la lluvia. Y se aparece aquí la Virgen delante de nosotros. Aquí está la fuente. De aquí se supone que tenía que salir el agua. No lo veo desde aquí. Día 17 de junio de 1984. Domingo de la Santísima Trinidad. Se colocó aquí la piedra fundamental y se puso el Señor Jesús en lo alto. Quédate con nosotros, Señor. Jesús, en lo alto. Vale. Hola. Hola. Bueno. A ver por aquí. A pesar de que es de noche, hace un cielo así, se ve claro, un poco. ¿A que sí? No se ve tan, Solo oscuro, ¿no? tan oscuro. De las estrellas. Estrellas.
La verdad es que este sitio da un poco de cague, ¿eh? ¿No? ¿O no? A mí no me da miedo. Ah, me da Me da más miedo. miedo la montaña que el sitio en sí. Tenemos una chica aquí valiente, pero valiente de La verdad. montaña sí me da miedo porque hay mucho jabalí. Pero bueno. ¿Eso que son flores? Sí, claro que venga la gente o que... Ah, tira flores la gente aquí. No lo sé, supongo. Si están ahí será por eso, ¿no? O alguien que las pondrá. Vale, arriba ya me vayan flores. Por aquí era donde se ha oído el ruido. Mm. Como por la casa donde hemos estado, ¿no? Sí, ¿A que sí? Venía de ahí el ruido, ¿verdad? yo te he dicho que a lo mejor había alguien allí. No, pero estaba abandonada, se veía muy... A lo mejor había todo el mundo, yo qué sé. No, pero esto no lo han tirado, ¿eh? ¿O sí? Yo creo que sí, están tiradas ahí. Aquellas no, aquellas las han puesto. Aquellas de arriba, sí, aquellas están puestas allí. Sí. Estamos muy callados, ¿eh? ¿No? Así oímos algo. A ver, vamos a quedarnos un rato, sí. ¿Hola? ¿Sí o no? Si me contestan. Si me contestan. Vamos a ponernos a oscuras. Ahora vamos a apagar la linterna. Y a ver qué pasa. Vamos a apagar aquí. Apagado. Se ve un poco, ¿eh? No. ¿Hola? Como si viniera alguien. ¿Eh? Escucha. Por ahí. ¿No lo oyes? Sí. ¿Verdad que sí? Sí, se oye, ¿eh? Igual en la calle de abajo, por ahí abajo. Vamos a subir por allí atrás, que hay unas escaleras por ahí atrás, ¿A dónde? por aquí saliendo. Ahora sí, ¿eh? ¿Eh? Ahora sí se ha oído algo otra vez por aquí, ¿eh? ¿Sí? Sí. No sé qué es luz, ¿no? ¿No hay una luz ahí? No, ese es reflejo. ¿Pero por dónde se ha oído algo? Por aquí arriba. Sube por aquí.
¿Pero a dónde quieres ir? A subir por detrás de las escaleras que hay. Dice que arriba se oye algo de ruido, ¿eh? ¿Eh? Que arriba sí que se oye algo de ruido. ¿Subimos? ¿Eh? Está cayendo la montaña. ¿Eh? Se está cayendo toda la montaña. Sí. Esto es la ermita del Remei. Ermita del Remei. ¿Y aquí dónde da a parar esto? Yo creo que no tiene salida. Es montaña. No lo sé. Pero aquí todo acaba. Hay un coche ahí, ¿eh? Hay un coche. Sí, hay un coche, sí. Ahora subimos por ahí por la escalera. ¿Y ahí dónde vamos? Subimos arriba otra vez. ¿Quieres subir? Hay un coche ahí. Bueno, pues hay un coche no. Vamos, así Pero bueno, nos molestamos. Bueno, pues nada, yo creo que nos podríamos ir, ¿no? sí, yo creo que sí. Tenemos muchos likes, nuevos suscriptores, opinar vosotros mismos. Esperemos que os haya gustado y aquí nos despedimos. Adiós. Hasta Hasta la próxima. Adiós.